Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Alhamdulillah, kita berjumpa lagi di channel kami, yaitu di tayangan kami tentang menguak sisi gaib atau fenomena gaib yang ada di sekitar kita. Namun kali ini kita akan mengungkap di mana ada salah satu pasien ya, di mana ada yang sedang sakit. Nanti kita akan coba cross check ya dari sisi gaib penyebab sakit tersebut. Namun di sini karena kita berdialog atau berkomunikasi dengan bangsa gaib atau jin, jadi kebenarannya itu jangan dipercaya 100% ya. Ambil segi positifnya, buang negatifnya ya. Karena bangsa gaib tersebut yaitu sifatnya suka mengadu domba. Baik, langsung saja. Kali ini saya ditemani oleh Kang Din selaku mediator kita. Assalamualaikum Kang Din. Waalaikumsalam. Gimana, sehat kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah, udah siap ya? Siap. Ya, jadi mediator. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ada tasbih mutiara asma dengan izin Sang Yang Mujahid bantu saya untuk menarik sisi gaib penyebab anak ini. Saya sakit batuk yang tidak di sisi gaib. Otomatis tersedot ke telapak tangan saya dari yang Allah masuk ke tubuh jasad. Hanya tangan dan mulutnya saja yang bisa bergerak. Sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu. Pita suaranya terbuka, dapat berbicara bahasa Indonesia dengan Allah sallallahu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Selamat malam. Ini sampean dari mana ini? Hah? Dari mana? Sampean dari mana, Pak? Dari sini. Jenisnya apa ini? Hah? Apa itu? Hah? Kamu tidak usah tahu. Ya udah, kalau saya kasih tahu, curut Allah. Oh, curut. Ayo kalau nggak jujur, nih. Ya Allah, apabila berkata dusta, otomatis tangannya terpotong-potong Allah. Ayo, ngomong yang benar, yang jujur. Tuh, tangannya kembali lagi. Apa nih jenisnya kamu? Tinggi besar. Tinggi besar. Terus? Ada bulu. Ada bulunya. Yang listrik. Tinggi besar ada bulunya. Iya apa? Apa? Buto. Ya. Buto apa? Kelihatannya kamu apa? Buto hijau.
Tinggal nerusin buto hijau. Kenapa nggak hijau, nggak kuning gitu? Ya, Kenapa hijau? Emang bentuknya hijau? tidak. Ya kenapa? Kok bisa buto hijau? Bangsa manusia yang menyebutnya. Oh, bangsa manusia yang menyebutnya. Ya, Kalau hitam apa? itu badan saya. Oh, badan kamu. Oh. Iya. Matanya apa? Kuning. Oh, merah. Sampean dari mana? Dari apa? Punya gigi? Oh, punya gigi. Taring. Ya. Oh, taringnya berapa? 2. Ini berapa? Oh, itu 8. 4. Ya. Oh, gini, kirain perep gitu. Oh, 4 di Ya. depan. Kayak kelinci dong. Ya. Oh, makanannya apa? Apa aja? Oh, darah, Badan. Nih suka ini enggak? Nih, lihat dengan jelas. Tuh. Ini apa nih? Terlihat nih. Suka ini enggak? Hah? Ini darah bukan? Hah? Mau darah? Mau darah? Ini kalau ini ya nggak suka kalau makanan manusia. Hah? Kalau ini terlihat dengan jelas. Kenapa? Apa yang kamu lihat? Panas. Silau. Udah. Kamu sudah lama di tubuh anak ini? Baru-baru ini. Baru-baru ini. Kamu yang menyebabkan anak ini sakit? Iya. Kamu apain? Biar panas badan. Biar panas badannya. Selain panas. Dingin. Selain dingin. Anget. Itu. Gitu. Sama. Jadi hareeng gitu. Hareng. Hareng. Emang tahu hareeng? Hareng. Bangsa buta hijau tahu. Manusia itu banyak bahasa hareng. Di bangsa kami tidak ada namanya hareng. Iya, iya. Suaranya kecil loh. Oh, kecil. Ya, jangan teriak-teriak. Udah diam, bisik udah malam. Udah. Udah. Aduh. Suaranya bener dah. Iya, iya. Suaranya kembali normal loh. Udah. Oh, ini pasukan kamu ada nggak di dalam tubuh orang ini? Dalam tubuh anak ini? Hah? Udah, biarin aja. Lah, nggak bisa begitu. Kamu yang paling kuat apa masih ada yang paling kuat lagi? Hah? Kelihatannya siapa ini? Ya tahu tadi. Berarti coba terlihat dengan jelas. Tuh. Berarti kalau kamu masih melihat yang paling besar di sini, kamu yang paling kecil. Masih ada yang besar gak? Segini semua. Oh, berarti itu ada berapa ribu di dalam tubuh anak ini? Kaki badan. Kaki badan, Kepala. ya sebutin coba totalnya. Sebutin. Cuman sedikit. Iya, sebutin cuma sedikit. Ada berapa? 1000. 1000.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, dengan izin saya, ya Allah, Sang Yang Mulia Nirwana, ya Allah, tarik yang ada 1000 Allah. Nih, nih, ini teman kamu, teman kamu, Allahu hancur, Allahu, tuh. Jangan digituin. Nah, biarin orang Itu jolim. udah tugas. Ya, sama tugas saya juga seperti itu. Ah, Ayo, kamu mau nggak seperti dia tadi, seperti teman-teman kamu hancur? enggak, Hah? enggak. Iya. Iya. Terus maunya apa? Ya udah gitu aja. Ya apa? Ya udah Hancur. diam di situ. Diam di situ. Suka kamu anak ini? Hah? Suka sama orang ini, anak ini? Ntar saya mau. Mau bawa kemana? Bismillahirrahmanirrahim. Dan izin Sang Yang Nucaya Nirwana, anak ini menjadi terlihat gambaran seperti aki-aki Allah. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Tuh. Coba kamu mau bawa aki-aki itu? Hah? Coba mau bawa aki-aki itu? Udah peot tuh. Seperti itu gambarannya tuh. Kenapa? Lah kenapa bawa aki-aki ya? Lah, gimana masih? Lah kagak ada itunya tuh. Agak ada apanya? Darahnya? Ya iya, Hah? buat bekerja, buat apa? Oh, jadi sampai itu makan darah dari itu, terus kekuatannya bertambah gitu? Iya. Nih, mau Biar darah nggak? tambah Oh, buat pasukan. tambah pasukan gitu, jadi kuat. Iyalah. Nih, kamu mau nggak nih? Ya Allah, dengan izin. Ya Allah. Allahu. Nih, coba nih. Makan tuh. Apa tuh? Makan. Tuh. Tuh. Apa? Hah? Lu kenapa? Kenapa? Nggak suka itu? Hah? Kenapa mah? Hah? Enak kalau itu? Hah? Iya. Sukanya darah? Kalau selain darah mau nggak? Kamu jangan minum darah, nanti kekuatan kamu lebih super lagi. Apa? Nah iya, mau nggak? Tapi ikut syahadat dulu ya, Muslim dulu ya. Nanti lebih enak lagi kamu. Ya, mau? Nah, ya udah, ikhlas, nggak maksa nih. Ya, ya udah. Ikutin kata-kata saya. Ini tangannya dah. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Buka ikhlasan jantungnya. Ya Allah, jadi Sang Yang tembak Islam Muslim. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi tersetem pelapat Allah di dadanya sallallahu alaihi Muhammad masuk Islam secara kafah. Allahu, semuanya perjanjiannya dengan jin iblis, semuanya dengan dajjal, semuanya terputus. Allah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad, semuanya keilmuannya kembali ke Lauhul Mahfuz. Allah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Coba syahadat lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah. Sholawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Semakin cinta, semakin muhabbah. Sallallahu
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya semakin masuk, semakin masuk. Semuanya apabila murtad otomatis hancur meledak Allah. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya peralatan ibadahnya semuanya masuk, semuanya yang ia dibutuhkan semuanya otomatis ada Allah. Sallallahu alaihi Muhammad bisa mengislamkan bangsa gaib sebangsanya otomatis Allah. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Gimana? Coba tubuhnya itu masih berbulu atau udah berubah itu? Coba dilihat. Ya jelas. Enak, udah nggak berbulu lagi. Tidak. Ya. Masih mau minum darah? Tidak. Ya, alhamdulillah. Nih, saya ada tugas kamu, ada tugas untuk kamu. Nih, buat amaliah ibadah kamu, buat tingkatan kamu ya, naik derajat lagi. Kamu udah muslim nih, kamu otomatis bisa keilmuan, saya kasih keilmuan untuk menarik bangsa gaib Allahu, semuanya keilmuannya untuk mengobatinya masuk Allahu sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Nih, udah tarik semuanya bangsa gaib yang ada di tubuh anak ini, semuanya bangsa gaibnya semuanya tarik, semuanya terkumpul sini, terikat semuanya, kumpulkan semuanya. Terus tarik semua, masukin yang ingin muslim sini, kumpulin yang nggak mau hancurkan. Tuh tarik semuanya. Terus yang ada di lingkungannya juga semuanya, di rumahnya semuanya tarik semuanya, pasukannya. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi, tarik dengan mudah Allahu, semua terikat, semua tidak bisa lepas Allahu. Terus tarik semua. Terus powernya, energinya bertambah 1 triliun Allah. Udah dibentengi. Yang penyakit batuknya tuh di tenggorokannya udah semua belum? Yo, semuanya obati semuanya. Ruh sukma tubuh anak ini kembaliin, yang kamu makan otomatis kembali, dikeluarin semuanya, kembali semuanya, kembalikan. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad, keluar dengan mudah kembali Allahu sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Sudah tuh teman-teman kamu yang ada di situ tadi, ayo muslimkan semuanya. Udah? Ya, alhamdulillah. Nah, kamu mau tinggal di mana? Ikut di sini. Ya, di atas. Ya, di atas majelis gaib ya. Banyak gak teman-teman kamu sana? Sangat banyak. Coba minta izin dulu untuk tinggal di sana. Coba, boleh gak? Ayo. Sangat luas. Ya, alhamdulillah. Terima kasih. Ya, sama-sama. Nah, kamu jadi pengikutnya di barisan beliau ya. Ya. Kamu kenal dengan beliau Sang Hyang Nucah Nirwana? Ampun. Iya. Tahu sosok beliau? Tahu, tapi tidak terlihat. Cahaya. Ya. Nah, kamu alhamdulillah ya sudah menjadi pengikutnya beliau di barisan beliau ya.
Ya, nanti kamu tugas di sana. Ya, tugas kamu ibadah di sana. Ajak teman-teman kamu, ya, sebangsa kamu yang ingin muslim, ya. Ya, udah, silahkan pamit. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunciannya terlepas Allahu sudah bisa membawa tubuh Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah tadi pemirsa kita anak tersebut tadinya sakit ya, batuk panas ya. Tadi kita sudah tarik sisi gaibnya ya, ternyata di sana itu ya yang paling terkuat itu sosoknya itu yang paling dominan itu adalah sosok buto hijau ya. Oke pemirsa, namun di sini ingat dari tayangan kami itu jangan terlalu dipercaya 100% ya kebenarnya, ambil sisi positifnya, buang negatifnya ya. Terima kasih, mudah-mudahan kalian yang sudah menonton tayangan ini mudah-mudahan sehat selalu, panjang umur ya, murah rezekinya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sekian dari saya, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.